Tulaitakin ah social media a minthang ahi Tedim khuapi sunga sang a thah kah tit le thahhuai a mi kivualvai tak kisai media te le a video tungtawn in ah i et tak ciangin ah thah tit a sang kah a kivuapa bang ahih leh kamau tawlpi kei Ceuhtai omna munah a va gawp hi in ah, hih mun panin ah a pauna video ah i zak tak ciangin ah ZRA gum cih tawh a vua hi tuak hi. Hih thu hangin ah ZRA te lam panin ah zong lungkim lohna tampi tak om in ah, tua a vuapa a makaihpa pen sang kah lai zong hi lo in ah, nidang in ah Zoland ah zong thaiding ni thum khawng kah na hi ci in ah PDA supporter Zen Kip Cin in ah zong amah i Facebook sungah pulak khiatna nei hi. Hih a vuakpa uh bang ahih leh ngen nungte zong hi tuak lai hi. Vuak thuak bek hi lo in ah ZRA gum cih tawh a kivuakna hangin ah ZRA Joshua Zomi in ah bangci gen hiam cih leh Tedim a mi vua mi makaipa pen a min kithei ta in ah Thang Lam Van hi in ah, Tedim Miumah venga teng ahi hi. Tu in ahih leh Tedim pan taikhia in ah a omna kithei lo hi. Zomeina tawh a manlang theithei in ah a thum kei leh Kawlgam vaigam tuipi gal a om zongin ah kimawk koih lo ding a, action hong kilak zenzen le zong kuamah na khasia kei ding uh hi. Hih vai tawh kisai in ah maban ding saupi etna in ah kuakua kipawlna khat tawh in ah nong kihel khak loh nading uh le bukna na piak loh nading uh kong thum masa hi. Hih dan gamtatna pen Zomite khat le khat sungah tua a tawpna hi ta hen ci in ah kong ngen hi ci-in Joshua Zomi in ah amah i Facebook laimai ah suahsakna nei hi. Hih bangin ah vuak a thuakte zato tung a liam a baigawp cih bel hi sam lo ahih manin ah, hih zah liangin ah ZRA gum ahihna dungzui in ah vuak a tuak hangin ah supporter te hi ta leh ZRA thautawi lam panin ah hih bang zah dongin ah mate hih a vuapa pen zong kei a mat zah dong ciang dingin ah kei bang mu keng. Tulaitak gam hoih lohna hangin ah sang a kikah hangin ah sang sia siamahte in ah sang naupangte koici ama omdan cihte kan het lo in ah khasum sang peuh le a lungkim uh ahih manin tua hangin ah zong sang naupangte lam panin ah hih bangin ah vuak a tuak tua bek ahi lo, a dang tampi tak zong a beisa hun a kipanin ah tam tuak mahmah hi. Hih a diakdiak kivuakna khawng om tak ciangin ah gamvai hangin ah mailamah buaina om nawn loh nading thupi hi. Bang hiam cih leh ei Zomite sungah thautawi pen gup kibang lo mawk ahih manin ah thautawi gup kibat lohna hangin ah vuak thuaknate mailamah om nawn loh nadingin ah zong thupi mahmah hi. Hih tawh kisai in ah PDF a gumte lam panin ah comment a piakna uh bangci hiam cih leh ZRA ten bel mi thu sit le va gawp bek hi lo in ah sit lum thei mawk ahih manin ah a mat khak ding uh zong lauhuai mahmah hi ci-in ah zong ciamnuih cihtak genna hi in ah, a beisa hun in ah ZRA te lam panin ah zong volume cih khawng bel om kiukiu mawk ahih manin ah tua hangin ah zong a kigen hi sam in cin. Mailamah hih bangin ah thautawi khat le khat gup kibat lohna hangin ah vuak kivuakna kithahdomna cihte om nawn loh nadingin ah zong Zomi sungah omsak nawn lo ding hi hang.